สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ My Thai Learning BFFs. In this lesson, we're going to explore how to use the verb gin, gin in a sentence. If you're ready, let's go and live our Thai passion. Okay, the verb gin, gin, mid-tone means to eat, to have or to consume, and it is used for saying that you put food into your mouth, chew it, and then swallow it. And the reason I'm telling you this is because sometimes we use the verb to have to refer to the act of eating, right? For example, I had breakfast this morning, or I'm going to eat Thai food tonight. What you say in there is, I ate breakfast this morning, or I will eat Thai food tonight. So if you're using the verb have to refer to the act of eating, make sure you use the verb gin. And it is like any other verbs in Thai, it must be placed after the subject. So subject, the verb gin, and then normally, because we normally eat something, so it's usually followed by the object, okay, or a noun which we eat. All right, let's go and have a look at some sentence examples. Okay, so here are sentence examples or ตัวอย่างประโยค for you. Okay, the first sentence ฉันกินอาหารเช้าทุกเช้าฉันกินอาหารเช้าทุกเช้าฉัน I กิน eat อาหาร food เช้า morning อาหารเช้า put together makes breakfast ทุกเช้า every morning ทุก is every เช้า is morning ทุกเช้า every morning ฉันกินอาหารเช้าทุกเช้า I eat breakfast every morning. The next sentence ผมกินอาหารไทยทุกวันผมกินอาหารไทยทุกวันผม is I for a male speaker, yeah. กิน eat อาหาร food, what type of food? Thai อาหารไทย Thai food, right? And then ทุก every one is day ทุกวัน every day ผมกินอาหารไทยทุกวัน I eat Thai food every day. Let's have a look at two more sentence examples. Okay, so here are some more, two more examples. Okay, the first one พวกเรากินอาหารเที่ยงด้วยกันวันนี้พวกเรากินอาหารเที่ยงด้วยกันวันนี้พวกเรา means we, right? And then กิน eat อาหาร food เที่ยง means midday, so put them together อาหารเที่ยง makes lunch ด้วยกันด้วยกัน with each other makes together, and then one means day นี้ means this, put them together วันนี้ makes today. พวกเรากินอาหารเที่ยงด้วยกันวันนี้ we had lunch together today, or we ate lunch together today. Okay, and the last sentence พวกเขากินอาหารจีนที่ร้านอาหารในตัวเมืองเมื่อคืนนี้ Again พวกเขากินอาหารจีนที่ร้านอาหารในตัวเมืองเมื่อคืนนี้ Let's break it down พวกเขา they กิน eat อาหาร food, what type of food? จีนอาหารจีน makes Chinese food. ที่ means at or in ร้านอาหารร้านอาหาร means restaurant. So if we break this down, ร้าน means shop, อาหาร means food. Put them together, ร้านอาหาร makes restaurant. Okay?
ใน means in ตัวเมือง means town center or city center. So if we break this down, ตัว means body and เมือง means city or town. ตัวเมือง is the body of the city or body of the town, makes town center or city center ตัวเมือง okay เมื่อคืนนี้ last night พวกเขากินอาหารจีนที่ร้านอาหารในตัวเมืองเมื่อคืนนี้ They ate Chinese food at the restaurant in town last night. And that is the end of this lesson. Until the next time, everyone. สวัสดีค่ะ